que tu brilles enfin terme pur de ma course. Ce soir, comme d'un cerf, la fuite vers la source ne cesse qu'il ne tombe au milieu des roseaux. Ma soif me vient abattre au bord même des eaux. Des cimes, l'air déjà, cesse le pur pillage. La voix des sources change et me parle du soir. Un grand calme m'écoute où j'écoute l'espoir. J'entends l'herbe des nuits croître dans l'ombre sainte. Et la lune perfide élève son miroir jusque dans les secrets de la fontaine éteinte. Jusque dans les secrets que je crains de savoir, jusque dans le repli de l'amour de soi-même, rien ne peut échapper au silence du soir. La nuit vient sur ma chair lui souffler que je l'aime. Douceur de survivre à la force du jour, quand elle se retire enfin, rose d'amour, encore un peu brûlante, hélas, mais comblée, et de tant de trésors tendrement accablés, par de tels souvenirs qu'ils empourprent sa mort, et qu'ils la font heureuse, agenouillée dans l'or. Puis, s'étendre, se fondre et perdre sa vendange et s'éteindre en un songe en qui le soir se change.
fontaine, ma fontaine, eau froidement présente. Douce aux purs animaux, aux humains complaisantes, qui, d'eux-mêmes tentés, suivent au fond la mort, tout est songe pour toi, sœur tranquille du sort. Souvenir change-t-il un présage que pareil sans cesse à son fuyant visage. Sitôt de ton sommeil, les cieux te sont ravis. Mais si pur tu sois des êtres que tu vis, onde sur qui les ans passent comme les nuits, que de choses pourtant doivent être connues. Astres, roses, saisons, les corps et leurs amours. Saison, les corps et leurs amis.